Hoy estamos en un estéreo marca Pioneer. Este lo conectaron al revés, le invirtieron la polaridad y bueno, le salió humo. Vamos a medir ya de entrada, ya lo estuve mirando. Tiene un corto, acá tenemos negativo y el positivo. Tenemos un corto, no sé si lo pueden ver ahí. Y en diodo tenemos lo que es un corto total. Así que lo vamos a empezar a desarmar y vamos a ver qué tiene. Lo primero que vamos a hacer es una inspección visual a ver qué se voló, porque si salió humo, algo de evidencia tuvo que haber quedado. No sé si van a poder apreciar, pero de entrada acá ya se ven estos dos diodos, están reventados. Uno está literalmente partido al medio y el otro se rajó. Ahora voy a mostrar una foto con el teléfono si lo pueden apreciar mejor. Mira cómo quedaron, este lo rajó al medio ahí, completo, y este lo partió literalmente. Vamos a sacar eso, tomamos algunas mediciones y vemos qué más podemos encontrar en la placa. Vamos a hacer algo muy optimista, el que quedó completo lo vamos a cortar, a ver. Lo cortamos y vamos a medir a ver si el corto se fue, pero nada, sería... No podría tener tanta suerte, dijo. Acá lo corté, lo saqué, destrozado prácticamente, no sé el número, eso se borró, eso lo vamos a tener que mirar ahora. Pero bueno, ahí lo corté y vamos a medir de nuevo. A ver si pita el multímetro, pero nada, no podemos tener tanta suerte. A ver, imposible. Ojo, a ver, ojo. Revisemos. Vamos a ponerlo en diodo y vamos a medir. A ver qué valor nos da ahora. Tenemos 535. El corto se fue. Vamos a seguir a ver qué más nos encontramos. Voy a ver si consigo eso para reemplazar porque quedaron hecho bosta. Acá estamos realizando unas mediciones más. Aparentemente si lo conecto no debería de pasar nada. O funciona o no funciona, pero no debería pasar nada. A ver, vamos a probar. Vamos a darle 12 voltios y unos 600 mA de consumo. De consumo, no, le vamos a dar 600 a la fuente para que le entregue. Eso nomás. Vamos a probar ahí. Conectamos. Y está prendido. A ver. Demostrar cómo funciona esto. Funciona, tiro el ruedito. USB memory. iPod. Bueno, vamos a seguir reparándolo, lo voy a apagar. Ahí avancé un poco con la reparación, ya estuve tomando unas mediciones, estaríamos para probar. Habría que poner la lectora, probar el voltaje del USB. Y bueno, saqué los diodos, los retiré nomás al final. Ahora tengo que limpiar, sacar todo bien el estaño. Voy a poner un reemplazo. Y empezamos a armar y probamos. Tendremos que probarle los amplificadores también a ver si está largando sonido. Al conectarle la polaridad al revés, saltaron los diodos de protección y aparentemente no quedó más nada mal. Así que vamos a probar. Ya tenemos lo que es el diodo de protección soldado, vamos a limpiar un poquito. Y lo probamos, dijo. Se ve que conectaron la polaridad al revés y saltó esto nomás y aparentemente no tiene nada más. Ahí ya con todas las mediciones y eso que me fijé, no se le ve nada raro. Tenía un poco sulfato en algunas partes, ya lo estuve sacando todo. No le estoy mostrando mucho al detalle ahí, pero ahora vamos a ver si agarra, dijo. Acá de este lado tiene un flex que lo tengo que poner con las dos pincitas para que entre bien. Ahí calzó, quedó el flex. Este acá el flex con el que hay que tener cuidado ahí, no romperlo. Ya después con el alicate le podemos doblar porque tiene unos tetoncitos acá de chapa para que la placa no se levante. Se los doblamos de vuelta. Y doblamos dos, vamos a doblar uno más. Ahí está, ahí no debería levantar, ya queda firme. Después colocamos la lectora, que esta tiene un flex nomás. Bueno, por ahora lo vamos a asegurar con dos tornillitos nomás y lo vamos a probar, a ver. Vamos a girar la placa. El estéreo, digo. 12 voltios. Vamos a conectar el 12 voltios ahí. Negro acá. Tener cuidado que no se toquen. Todo medio prolijo como lo estoy mostrando, pero bueno, corroboramos acá que está bien. Vamos corriente. Enciende. Vamos a ver si tenemos los 5 voltios en este. Y tenemos 5.01 voltios. Esto está bien. Después vamos a ver si
Acá tengo un pendrive con música, hay que ver si agarra. Para que lo encuentre. Acá lo tengo. Vamos a ver si cambia ahí. Conectamos y al toque cambia y dice USB. Y hace el pitidito. A ver si lo ven ahí, lo escuchan. Saco, conecto. Hace el pitido y sale USB. Tenemos que probar ahora a ver si tiene audio. Esto sale. Esto quedó funcionando. A ver si vuelve a entrar. Sí, habría que probar a ver si está funcionando el amplificador, ¿no? Acá tiene todos los modos. Quedó con el diodo de protección nuevamente. Queda probar el audio nomás. Téngame paciencia que voy a ver cómo le puedo llegar a mostrar. Ahí voy a probar el sonido. Acá puse una canción de 1000 Hz. Vamos a una onda sinusoidal, que la van a ver allá. Acá nos detecta. A ver si pueden ver cómo hago para mostrarle. A ver si les puedo mostrar de alguna manera. Sacamos. Vamos a hacer un poco de eso. Ahí, a ver si les puedo mostrar ahí. Conectamos el USB. Nos dice USB. Para ver qué format real. Ahí lo está leyendo. Vamos a tener un poquito de paciencia. Lo que tengo acá conectado el positivo negativo nomás. Y lo tenemos con la música de la canción de 1000 Hz. Ahí están 3 minutos y pico. Y no sé si pueden ver allá la señal en el osciloscopio. No sé cómo se pone en pausa en esto. Sépanme entender. Pero a ver, mira. A ver si les puedo mostrar el osciloscopio ya. Ahí les estoy mostrando el osciloscopio, mirá. Si yo bajo el volumen, fíjate, ahí está funcionando el amplificador. Si bajo el volumen, la onda es más chica, mirá. A medida que yo voy subiendo el volumen, ahí están 6, por ejemplo, 7, 8, 9, 10. Fíjense cómo va subiendo la onda ya, mirá. A medida que le voy dando más volumen, mirá cómo se agranda. Ahí quedó funcionando, está con audio todo. Así que está prácticamente listo para entregar. Quedó con la protección, todo funcionando. Mirá cómo varía. A ver si puedo mostrar allá. Así. A ver si apago. A ver si apago la luz. Voy a apagar la luz, capaz se ve un poquito mejor. Mirá, vamos a darle a tope, a ver a cuánto se va el rango. A ver, vamos a darle a tope. Ahí está en... mucho. Fíjate. Ahí están 2 voltios por división. 1 voltio por división. Y ahí está el volumen a fondo. Tiene un valor pico a pico de 10.7 voltios. Y lo mínimo, a ver. Bueno, lo mínimo me quedan 800 milivoltios. Vamos a darle nuevo a fondo. Ahí va subiendo. Ahí quedó funcionando. No le pude mostrar mucho la reparación, pero no tenía mucha cosa, digamos. No tenía mucho, lo único que hice fue... bueno, lo revisé, le saqué los 2 diodos de protección. Estaba todo bien, hice mediciones, funciona todo perfecto, amplificador, todas las funciones. Le probamos el sonido, todo, le cambié el diodo para que quede con protección. Y disculpen si no les mostré bien lo que hice y eso, pero estoy recién empezando con estos videos. Si les gusta, me pueden dejar un comentario y les puedo ir mostrando más al detalle las cosas que hago. Nos estamos viendo.